Шонға полозық бержен сакуры кін пазасықстағы культура турызы кинік балаларға полозып шылзай аймақ тоғыстыра паршалыр. Шехалған жа түсті аймақты шуғынжа қағырықтары шытқында ойын марғыларыны онлайн иртірергі келесіше. Пушыл тезің қысқы ирткілікке қазық неміз балаларыны шып, Хадида Пайрам итпірергі тіп бөгін тұрғызылған. Красноармейский орамада олғанар жилерінан хады күн ортызына шылысханар. Олғанар азына дох шажынан мороженайлар итсалғанар. Ол тек тәңнемес. Пу пайрам палаларынан инханған тадылық шезіне шарыдылған нозы. Аймақтағы культура турызынан тоғын жазы пазы Ай Алтын Аленушка өмінің ұстық жазы Валентина Аршына олғанарына шып шапсық көзідік темнен. Манды хар кізі шон абы пазы ахозан аймақ ойынар көзідіп палаларының көңілерін көдіргінір. Шонға полызық бержан сакура кіннің аралысшылары постсаринаң олғанарға тадылық сайықтар шетіргінір. Олған студиязы Ай Алтын Аленушка, Пірігіз Сакура, ұстық же Валентина Николаевна Аршына, пістің палырға пүн танықтап шелір мороженый күнін. Пірігіз Сакура, мен оға мақтергі сақыншым, пістің палырға оға мағыты үлікіндер танықтап шелір. Кинек положахтарга мандыг улугун артиктин тургузул бижа. Юнетин темнелген тоға азғаларда олар кызы арызында посты хайди тудынарға үгірінчелер, удырдедір танысшалар, пабайжелерге эдек шоқ халы зыптынанды паларға оңдай бар. Біз Сазардың ғады общество инвалидов пазда сакурады учет атышыз, ордың мероприятияларынды айғызшыз, оға күп иртшелер, каждый ай онлайн иртшелер, унағы пуди Хахшалар, Юрниместе, Нажал Тансонды, Шургас, Сюгештер, Анда Общество инвалидов Тансгары, Анда спортивные мероприятия, Прайха Касина, Кильгенер Черногорск, Абазан, Кильгенер Паланда, Кшичк Тебулза, Айрасхан, Аймах Конкурс, Трику Гюнпулган. Шунға полозық бержан сакуры кіннің тоғын жылары, кіннік балаларының тоғысты ұзырады пасхада ойын программаларын темнерге пегіншелір. Оларының піз түршедің өдек таназыр бістір. Надежда Баргаякова, Евгений Чаптыков, хабарларға.